Allahu, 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 Allah, Allah. Dalam pengkreditan rumah, saya membayar tiap bulan dengan jumlah yang sama, tidak berubah, sampai 20 tahun. Kalau tidak mengikuti suku bunga, apakah kredit rumah itu tidak ada ribanya? Jadi, misal kito ngredit di rumah atau motor, sebutlah dulu nilainyo. Misal, kalau kito beli kontan, sekian, kredit sekian. Hargo tertinggi tu kito beli. Hargo tertinggi kito beli. Misal 18 juta. Nah, sudah gitu. Ku beli motor ini dengan hargo 18 juta. Padahal 18 juta itu hargo kredit. Atau rumah itu tadi hargo kreditnyo 400 juta. Kito omongke, aku meli rumah ini 400 juta, tapi ku bayar dalam masa 20 tahun. Boleh. Tapi kalu dio mayarnyo kredit, tidak ado kalimat macam tadi tu riba. Motor mak itu jugo, mobil samo bae. Jadi dari awal sebutlah dulu hargonyo. Oleh yang punyo barang tadi, dionyo jugo minta, ku bayar dalam masa 3 atau 4 tahun. Dibagi. Badan saya bertato, bagaimana hukum salat bagi saya? Berusahalah untuk membuangnya. Ya, berusahalah untuk membuangnya. Kalau anda punya usaha untuk membuang, anda salat tetap sah, asal ada taubat. Perkara salat jamak dan qasar, baik syarat maupun tata cara. Hari lah jam 9. Ini cerita panjang. Ya, bukan barang pendek ini. Jamak dibagi duo, jamak takdim, jamak takhir, ada syarat, qasar juga ada syarat. Yang jelas, yang namanya jamak, menggabungkan dua salat dalam satu waktu, Zuhur dengan Asar, Asar dengan Zuhur, Maghrib dengan Isya, Isya dengan Maghrib. Jumlah rakaat tidak berubah. Jamak berlaku jikalau keluar dari batas kota. Itu dihitung awal perjalanan. Kalau masih dalam kota, belum keluar batas, masih di rumah atau wilayah, belum boleh melakukan jamak, walaupun sudah tujuan nak berangkat. Contoh, kita nak ke Jakarta, sudah ke Bandara Sultan Mahmud, tapi itu masih Palembang, belum pacak jamak. Kita nak berangkat ke Lampung, masih di Kertopati, belum pacak jamak. Kalau kita nak ke Lampung, keluar dulu ke Pemulutan. Tapi sekarang lebih maju lagi, tempat Pertamina itu dah. Ye, ada tugu itu, itu masuk OI. Tidak Palembang, mulai situ sudah boleh salat jamak. Tidak mengurangi jumlah, tetap empat empat. Tapi kalau dianya sudah mencapai dua marhalah, baru boleh qasar. Dua marhalah tu 90 kilometer. Ada yang ngatakan 83 kilo. Ana lebih yakin makin 90. 90, kiro-kiro di Prabumulih. Kapalan di Prabumulih baru boleh qasar. Zuhur dulu, asar dulu, jamak takdim qasar. Maghrib yang diqasar, salat yang jumlahnyo empat rakaat. Jumlah yang kurang dari empat rakaat tidak bisa diqasar. Pacak dikurang. Apa hukumnya dalam Islam tukar cincin saat akad nikah? Kalau misal cincin itu sekadar nukar, dak apo, misal yang cincin ini lobok. Ini kecilan, lobok masih. boleh, dak apo-apo tu kami. Tapi kalu untuk cincin yang model pengikat nikah, itu bukan cara Islam. Islam tidak ngajari akad ikat, akad-akad, apo, tukar cincin, tukar cincin. Apalagi zaman sekarang ini, kalu yang ngomong intelek ini, sengajo lakinyo dipake ke cincin emas atau perak atau sepaso. Nunjuk ke dio tu sudah ado laki atau sudah ado bini. Yang ini nunjuk ke dengan cincin tadi, dio sudah punyo laki. Dak ado ajaran Islam. Dio nak becincin, dio nak gelang, nak bini, bini lah. Apa hukumnya memperingati kelahiran atau meninggalnya seseorang dengan selamatan atau silaturahmi? Orang Jawa disebut apa? Ingat kelahiran, syukuran, ingat kematian, mendoakan wong mati, dak apo-apo. Karena sebagian orang melarang kebiasaan kami. Inilah yang salahnya. Ya, galak melarang gawe wong. Padahal wong idak salah. Dalam sedekah orang meninggal itu kan intinya mendoakan. Dan melakukan sedekah itu benar. Irhamu mautakum walau bisyibrin ma. Kasihani keluarga kamu dengan sedekah, walaupun sedekah dengan seteguk air minum. Ado dalil mengatakan nyedekahi buat wong meninggal. Ya, yang idak kenal, ya sudah. Tapi jangan larang untuk melakukan. Apakah ada tanda-tanda orang yang akan disegerakan jodohnya? Sekali melipok-lipok. Mungkin mano? Bingung jugo. Ya Allah, mati barang. Saya memulai usaha dengan suami saya yang diawali modalnya dari pinjaman bank. Setelah 5 tahun usaha kami berjalan, suami saya mengatakan bahwa seluruh usaha tersebut miliknya. Tiap kali kami ribut dan saya disebutnya tidak punya hak atas usaha tersebut. Apakah benar ucapan suami saya tersebut bahwa saya tidak mempunyai hak atas usaha tersebut? Terima kasih atas pencerahannya. Jadi, awalnyo biasonyo, kalu minjem duit di bank itu, laki bini nikin. Oke? Laki nikin, bini nikin, biasonyo. Jadi, kalu memang nikin, berarti wong duo yang punyo usaha itu. Ingat surat perjanjian. Tapi hindari, jangan pernah adonyo nilai-nilai riba di dalam suatu perdagangan supaya berkah. Kalu kita tercampur dengan riba, kita tidak akan pernah mendapatkan keberkahan. Dan kita cuma nyari uang bae duit. Saya sedang terlanjur kredit secara riba dan 9 bulan lagi selesai. Apa sebaiknya saya lakukan? Duit yang kelebihan tadi diguyur untuk dikeluarkan. Misal kelebihan dari tadi, dari kredit yang asli tadi, lebihnya 4 juta, nah, diguyuri bae. Misal, apo 10, 10, 20, 20, atau 100, 100, tiap minggu atau tiap bulan, hitung. Setelah 4 juta, stop. Apa hukum memberi hadiah seperangkat alat salat kepada perempuan yang belum menikah? Karena ada yang bilang, Haji. Pamali. Pamali. Jadi, semua hadiah kan diajarkan dalam Islam. Kita nak nunjuk, saling nunjuk, saling memberikan hadiah, bagus dalam Islam. Jadi, soal Allah. رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى. اللهم افتح مسامع قلوبنا لذكرك، وارزقنا طاعتك وطاعة رسولك والعمل بكتابك. صل اللهم على سيدنا المرسلين. الله.